Hebrew mite henga lekhathot bung 10. Chang 1. Danthu chu khonunga thilpha hung um lima hi umbou ahin, alim tahbeh ahilou jeh chun akum tina lunglhana alha jiu chun, ahin naiho chu achamkimsah jou pouvin ahi. Chang 2. Chutilou hile lunglhana alha jiu chu tangtalou ding ham? Ahouho chu khatveiya kisutheng hileu setna ahetnau chu umtalou ding ahi. Chang 3. Ahinlah hicheng chun kumtinin achonsetnau ageldohsah jotauvin ahi. Chang 4. Ajeh iham itile bongchal le kelcha thisana chonset suhbeihoi hilou ahi. Chang 5. Hijeh chun Christan vannoi leisetna ahung lut laijin, nangman lunglhan le thilto nana deipon, ahin keima dingin tahsa neigotpeh tan ahi. Chang 6. Ganpum go thilto le chonset thensona lunglhana chun nana lunglhai tapon ahi. Chang 7. Chuin keiman, ven, keima kahung tai, lekhabua keima thudola hitin akisune, Vo Pathen, keiman nangma lungdeilam bol dinga hung kahi, kati, tin aseije. Chang 8. Aman hicheng chu aseijin, nangman lunglhana le thilto chule ganpum go thilto chule chonset thensona lunglhan chu nana deipon, hichenga chun lung jong nana lunglhaipon ahi, atin. Hichu danthu dungjuiya kitoh ahin. Chang 9. Chujouvin, ven, keima nangma lungdeilam bol dinga hung kahi, ati. Hiche anunung jo hi aphudohna dinga amasa jo alahdoh ahitai. Chang 10. Hiche lungdei lama chu Jesu Christa tahsa akitoh a, imatih chana dinga khatveiya akilha jeng vanga chu eiho suhthenga uma ihitauve. 11. Chule thempuho chengse adingun niseh in houlhacha len apangun, imatih chana chonset sumang theilou lunglhan chu avel avelin alha jiuvin ahi. 12. Ama vangin chonset thensona lunglhan khatseh chu tonsot geiya dingin alhan Pathen khut jeh lama atouvin. 13. Hiche kalse chun amelmaho akeng chotpha akisem masangseuvin angah jingin ahi. 14. Ijeh inem itile suhthenga umho chu thilto khatseh in tonsot geiya dinga achamkimsah ahitai. 15. Chule Lhagao Theng jongin eihettohsah nauve. 16. Ajeh iham itile, chuteng chuche ni nunung le chun amaho toh kitepna kaphudoh ding chu hiche ahi, ati Pakai chun. Keiman alungsung uva kachondan thupeh peng ding, chule alung uva kasut ding ahi, tia asei jouvin. 17. Chule achonsetnau le asuhkhelnau geldoh taponge, ati kit leuve. 18. Chutia chu achonsetna chengse ngaidama um ahitan, chonset thensona thilto umtalou ahi. Pathen naiyu hite. 19. Hiche jeh chun sopite ho, Jesun pondal ajot paiya atahsa puma hinna lam thah eisempeh uva chu, 20. Jesu thisan vanga munthenga lut ngamna inei u ahin. 21. Pathen insung chunga kitung thempulen chungnung inei u ahin. 22. Chule ase apha ihetnau ilungsung uva aphalou chengse athih ngima ahitah jeh chun, lungdih tahpon tahsan kichen tah in Pathen kom nai u hitin. 23. Itahsan ikinepnau hi longlou helin tudet jing u hite. Ajeh chu thuteppa chu tahsan umtah ahi. 24. Chule ngailutna le thilpha bolna lama lungsoudohna dingin kingaitopeh cheh jiu hite. 25. Abang khat tou chonna bangin ikikhop hailouvin nikho chu ahung nai tultul e ti ihet chanun khat le khat kitilkhouto cheh jiu hite. 26. Ajeh chu eihon thutah hetna inei nungun, ihenasa le ijanasan chonset bol leuhen, chonset jala lunglhana kikheh umtalou ahin. 27. Thutanna a kichat umtah ngah jinga, chule adouho kahvam gam ding kon lungsatna meikong bou uma ahi. 28. Koi hile Mosi danthu nahsah mo a chu aheto mi ni le thum kamsung thua kona hepina beihela thi a ahi. 29. Chuti ahile Pathen Chapa akengtoh a chotphah a, chule akisuhthengna kitepna thisan chu atheng louva ngaito a, chule lungsetna lhagao nahsah mo a bol a chu nangho lunggel a, hiche sanga chu ichan a khoh chungchon talan man ding dol a nakilomsah um? 30. Ajeh iham itile, phulah ding chu keiya ahi, keiman bou phuba chu kasah ding ahi. Chukit le Pakai chun amite thu atan ding ahi, tia hicheng thu seiya chu keihon kaheuve. 31. Pathen hing khut a chuh chu kichat umtah ahi. 32. Ahivangin nanghon masanga khovah namu nung uva, hesoh genthei thoh hahsa nathoh lai u chu geldoh jingun. 33. Langkhat a houset le hesoh genthei thoh a vetcha a naum u ahin, alangkhat a chutobang thoh ho nathoh hu jiu ahi. 34. Ajeh chu nanghon akihen ho jong nana khoto uvin, chule gam chenga phajo le aimatih chana um jing gou nanei u chu naheuvin, nanei u kichom chu kipah tah in nana thoh jing tauvin ahi. 35. Hicheng jeh chun chonphat man lentah nei dinga nahahkat nau chu pailhah hih helun. 36. Ajeh iham itile nanghon thutep chu nasan theina dinguva Pathen lungdeilam nabol uva pontho tah a nathoh hat ding angaije. 37. Ijeh ham itile chomcha khat joule ahung dinga chu hung ding ahi, hung geisang lou ding ahi. 38. Kamichonpha vang chu atahsan vanga hing ding ahi, chule anungchon vangle achunga kalunglhai lou ding ahi, ati. 39. Ahin eiho vang manthahna lam nungchon ho lah a mi ihipouvin, lhagao huhhinga umna dinga tahsan ho lah a joh ihibouvui. Pathen in athu ngailha jouse a dingin phatthei bohpeh tauhen.